Ареспубликатә спеццентраҿы асааҭ 10 рзы амобилтә лабораториа хианы игылан, агепатит Б, С, ВИЧ-инфекциа, асифилис аазырԥшуа атестқәа аҭаразы ауаа маҷымкәа еизеит ҳҭыхратә гәыԥ аус анауаз аамҭазы. Зегь раԥхьаӡа иргыланы анализ арҭон амедицинатә усзуҩцәа. Иахьеи уахеи еиуеиԥшым ачымазарақәа зланы иаарго ауааԥсыреи дареи ахьеимадоу иахҟьаны. Есышықәсатәи акциа схы аласырхәуеит, сара схаҭа амедицина аусзуҩ соуп. Зегьы ирабыжьганы иреилыркаатәуп, есышықәса, шықәсык знык иадамхаргьы, ари акциа ухы шалаурхәша, ари агәабзиара иатәуп, дызусҭазаалакгьы ихы деиҷаҳалароуп. Зегьы иреилсыркаар сҭахуп, рхы аладырхәларц, уцәа иалоу зегьы узбзиарахароуп. 2012 шықәса раахыс амобилтә лабораториа аус ауеит. Аԥсны араионқәа зегьы рҿы адиагностика мҩаԥнагахьеит. Аҳақьымцәа иазгәарҭоит есышықәса имҩаԥысуа акциақәа ирыбзоураны аВИЧ-инфекциеи агепатити зыхьуа рхыԥхьаӡара ишагхаз. Хәышықәса раԥхьа урҭ рхыԥхьаӡара 150-ҩык ирхысуазҭгьы, аҵыхәтәантәи хәышықәса рыҩныҵҟа 60-80 иреиҳам. Уи зыбзоуроу адиагностикаҿы ачымазара зцәа иалоу анаанарԥшлак, аҽыхәышәтәра иалагоит ианаамҭоу. Аспеццентр хықәкы хадас иамоуп ачымазара, аҿкы ачымазара аԥырҟәҟәара, уи зыхьуа раарԥшра, насгьы рыхәышәтәра. Аиҭаҵуа алабораториаҿы иҳамоуп аекспресс-тестқәа, урҭ роуп ҳхы иаҳархәо. 20 минуҭ рыҩныҵҟа ауаҩы иоуеит аҭак, ашьа анаиҭалак ашьҭахь. Иҳауа аҭак ачымазара аҿкы аанарԥшызар, ҳара ауаҩы идаҳгалоит иаҳа инарҭбаау, ихарҭәаау адиагностика дахыцырц, аспидцентр аҿы, насгьы аҳақьымцәа дрыдҵааларц. Агәаҭарақәа ирхысыз ауаҩы шықәсыла дынхоит, акымзаракгьы имыхьуа. Ахәшәқәа зегьы-зегьы аԥсҭазаара иаҳа иардуит. Насгьы арҭ ахәшәқәа ирыбзоураны даҽаӡәы ирхьӡом. Астатистика излаҳанаҳәо ала, иахьазы ҳтәылаҿы 1500-ҩык рҿынӡа аВИЧ-инфекциа зыхьуа ҳәа ашәҟәы иҭагалоуп. Аха зҽызхәышәтәуа 620-ҩык роуп. Аинфекциа зыхьуа рыбжьара иҟоуп ахәыҷқәагьы, урҭ ахәышәтәра иахысуеит. Акциа актәи амш азы хәыда-ԥсада анализқәа арҭеит 76-ҩык. Урҭ рахьтә аВИЧи, агепатит Б, асифилиси аӡәгьы ихьӡом. Аха агепатит С змоу хәҩык ыҟоуп. Дара иҵегьы рхы гәарҭараны иҟоуп. Ари акциа мҩаԥысуеит мчыбжьык аҩныҵҟа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.